Dwi eisiau ni edrych yn sydyn gyda'n gilydd heno yn yr rhan meddwl ar Dameg y Samariad Trugarog. A mae e'n un o ddamhegion mwyaf enwog y Beibl. Mae e mor enwog nes bod e wedi dod yn rhan o iaith bob dydd. Os ydych chi'n gwybod y Beibl neu beidio, byddwch chi wedi clywed falle am elusen y Samariad, neu os fydd rhywun wedi gwneud tro da efo rhywun arall, fydd rhywun yn siarad am y person yna fel y Good Samaritan, weithiau'n tynnu coes, weithiau o ddifri, fel ffordd o gydnabod bod rhywun yn gwneud rhywbeth da. Felly mae'n un o'r storis o'r Beibl sydd wedi dod yn rhan o iaith bob dydd bron a bod heb i ni sylweddoli falle. Ond wrth gwrs un o'r anfanteision bod wedi dod yn rhan o iaith bob dydd yw bod ni falle'n colli cyd-destun gwreiddiol lle mae'r syniad wedi dod ohono fe. Felly dyna da ni'n mynd i feddwl bach efo'n gilydd. So, y cyd-destun y stori yw fod yna arbenigwr cyfreithiol, rhywun oedd yn rhyw fath o expert mewn cyfreithiau crefyddol ar y pryd, yn gofyn cwestiwn i Iesu. Dwi ddim eisiau stereotypio, ond oedd e'r math o berson oedd yn meddwl bod e'n gwybod yr atebion i gyd. Basically rhywun fel fi. Ond mae yna un cwestiwn yn pwyso arno fe, a dyma yw i gwestiwn e. A gewch chi ddarllen yr hanes yn llawn yn eich amser eich hun os da chi eisiau'n Luc pennod 10. Mae'n gofyn, athro, beth sydd rhaid i mi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol? Wel, hwnna gwestiwn mawr. Mae hwnna yn gwestiwn dofn a trwm yn dydy. Ac ar yr olwg gyntaf, mae'n gwestiwn da yn dydy. Mae'n gwestiwn y dylen i gyd fod yn meddwl amdano fe. Achos yn y bôn o paraphraisio'r cwestiwn, be mae'n gofyn yw, be sy'n digwydd i ni ar ôl i ni farw? Dyna beth sy'n tu ôl y cwestiwn mewn gwirionedd. A mae'r cwestiwn yma falle yn codi ofn arno ni. Mae'r cwestiwn yma falle ar yn meddwl ni, a da ni gyd wedi meddwl amdano fe rhywbryd, mae'n siŵr. Ond eto, da ni'n byw mewn rhyw oes lle mae lot o bobl yn ysgoi y cwestiwn falle. Dyw pobl ddim yn licio meddwl ynglyn â bywyd tragwyddol, beth sy'n digwydd tu hwnt i'r bywyd yma. A dwi wedi sylwi fod pobl yn osgoi y cwestiwn mewn lot o wahanol ffyrdd. Un peth mae pobl yn gwneud yw maen nhw'n osgoi i enwi fe. Maen nhw'n dod lan ar rhyw fath o ffordd gwahanol o siarad amdano fe. Mae yna stori trist a doniol o pan nes i gychwyn fel gweinidog. Ac ges i'n nghalw i fynd i weld teulu yn ysbyty Gwynedd. Ac o'n i syth allan o coleg, newydd ddechrau fel gweinidog. Ac basically, oedd y person wedi marw yn barod. Ond oedd y teulu ddim cweit yn gallu dod â'i hunain rownd i ddweud hynna wrthai. So dyma fi, gweinidog bach ifanc, llamfrwd, eisiau mynd i weld y teulu yma. Cerdded mewn i'r stafell, a there's a dead body. A ni ddim wedi gweld corff wedi marw. Ac ni fel, oce. Ond o'n ddim wedi paratoi chi hyn yn coleg y bydyddwyr. Ond o ddifri, ni'n chwerthin amdano fe nawr. Ond oedd yr awkward situation wedi codi achos bod y teulu ar yr amser yna, fi'n deall pam, fi ddim yn barnu'r teulu, ond dda fel bod nhw ddim eisiau enwi yn union beth oedd o flaen nhw. Ac o edrych nôl, o'n nhw kind of wedi dweutho fi in their own way, o'n i just ddim wedi cymryd yr hent. So dyna un ffordd mae pobl falle yn osgoi, defnyddio iaith gwahanol. Wedyn mae yna pobl eraill yn osgoi
A ni'n clywed hyn am fel y tech billionaires ar hyn o bryd, lle maen nhw'n meddwl am rhyw gynlluniau mwyn rhewi i corff, mwyn bod nhw'n cael eu rhewi tan rhyw amser lle bydden nhw wedi ffeindio ffordd o trechu marwolaeth. A wedyn, mae pobl fel Elon Musk wedyn eisiau storio ei ymenydd ar rhyw server neu rhywbeth, fel bod e'n gallu byw am byth. Fel rhyw fath o chatbot. Walle ddim dychmygu dim byd gwaith na Elon Musk yn byw am byth fel chatbot. Ond chi'n deall y pwynt ydych? Beth sy'n digwydd tu hwnt i'r byd yma? Rhywbeth, mae pobl yn rhyw fath o trio i osgoi ar y cyfan. Ond y gwir ydy, does dim ffordd o osgoi y cwestiwn mawr yma. Yn ystadegol, mae'r siawns y byddwch chi'n marw yn un mewn un. Na gwir amdani. Ac felly, mae'r cwestiwn yma sydd gyda yr arbenigwr yn y gyfraith yn gwestiwn da. Mae'n gwestiwn sydd yn pwyso ar bob un ohono ni rhywbryd. Ond, bod e'n gwestiwn da, mae yna chydig o flaws yn y cwestiwn hefyd wrth edrych arno fe o safbwynt efengil Iesu Grist, newyddion da am Iesu Grist. Achos, mae'n gofyn beth allan wneud i etifeddu bywyd tragwyddol. A'r fflo yn y cwestiwn yw bod dim modd gwneud dim byd i etifeddu rhywbeth. Achos yn amser y Beibl, fel heddiw rhan fwyaf o achlasuron, mae etifeddiaeth inheritance yn rodd. Dyw e ddim yn rhywbeth chi'n fath o gweithio amdano fe, ond edrych mae'n rodd, mae'n rhywbeth sy'n cael ei roed i chi. Mae'n rhywbeth sydd yn dod i chi oherwydd perthynas, nid perfformiad. A mae hwn yn camgymeriad, mae llawer o pobl yn neud wrth feddwl am Dduw. Y syniad bod ni rhywsut yn gallu neud rhywbeth i ennill ffafr Duw. Ond calon y neges Gristnogol, mae calon y neges Gristnogol cymaint gwell na hynny. Does dim rhaid i ni golli cwsg ynglyn â dyn ni wedi gwneud digon i fod yn iawn efo Duw. Calon y neges Gristnogol yw mae gras a heilioni Duw sydd yn cyfri. Hynny yw, rhywbeth da ni'n ei dderbyn, nid rhywbeth da ni'n ei ennill. Rhywbeth sy'n cael ei roed i ni, nid rhywbeth da ni yn ei heiddi. Ond dydy Iesu ddim yn rhoi yr ateb yn hollol straight nôl iddo fe. Maen nhw'n cael bach o exchange wedyn. Mae Iesu'n dweud wrth yr arbenigwr yn gryfedd, wel, be mae'r gyfraith yn dweud? A mae'r dyn yn rhoi yr ateb cywir. Wel, rwy ti garu'r arglwydd dy Dduw, a thwch galon, a thwch henaid, a thwch nerth, ac a thwch feddwl, a rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti garu dy hun. A wedyn mae Iesu'n dweud, ti'n iawn, gwna hynny a chei di fywyd. So mae'n swndio ar yr olwg gyntaf, fel bod Iesu'n gwrthweud beth dwi'n newydd ddeitha chi. Mae Iesu'n dweud, wel, ie, ti'n gallu neud hyn. Ond y pwynt ydy, mae Iesu'n gosod safon amhosib. Achos beth sy'n wrth wraidd hyn ydy eto perthynas efo Duw. Caru Duw bob amser gyda phob dim sydd gyda chi. Caru'ch cymydog bob tro fel chi eich hun. Mae'n amhosib heb berthynas efo Duw. Ac felly, mae'r arbenigwr yn gyfraith yn gofyn i Iesu torri'r peth i lawr. Oce, iawn. Dyma yw'r safon fi angen cyrraedd. Break it down for me. Beth yn union ti eisiau fi wneud? A mae'n gofyn, pwy ydy fy nghymydog? A dyma lle mae Iesu yn camu mewn i'r stori wedyn ac adrodd y ddameg.
A just recap o'r ddameg, mae yna ddyn yn cael ei giro tra bod e ar daith. Mae yna offeiriad yn pasio heibio, ddim yn helpu. Lefiad, rhywun pwysig ar y pryd, yn pasio heibio, ddim yn helpu. Ond wedyn mae yna Samariad yn pasio heibio, a mae'r Samariad yn helpu. A dwi ddim jyst yn helpu, ond mae'n mynd yr ail filltir. Mae'n neud yn siŵr bod y person yn iawn, mae'n rhoi lle iddo fe aros, mae'n rhoi rhywfaint o bres iddo fe. Ond dyma yw ergyd y stori. Sort of y person anghywir nath helpu. Achos yn y drefn y byd ar y pryd, oedd rhywun yn disgwyl, mae'r offeiriad falle. Rhywun oedd yn neud gwaith Duw bydde'n helpu. Rhywun yn meddwl mae'r lefiad bydde'n helpu. Rhywun oedd yn gweithio yn y deml ac yn y blaen. Ond na, pwy sy'n helpu yw'r Samariad. A mi oedd y Samariad oedd sort of gelynion y pobl oedd yn byw yn y de fel hyn. Oedden nhw yn bobl, oedden nhw ddim yn dod ymlaen gyda. A mae hwnna yn heriol yn dydy. Hwna'n arbennig o heriol i'n cymdeithas ni heddiw yn dydy. Mae cymdeithas, oedd Mena weddio peth mewn i hyn. Mae cymdeithas ar hyn o bryd yn cael ei rwygo yn dydy gan bobl o gefndiroedd gwahanol a pethau. A i ni'n clywed lot o bobl yn dweud, a dwi ddim eisiau mynd yn wleidyddol gyda chi, we have to look after our own first ac yn y blaen na. Ond mae'r hanes yma yn herio ni fel pwy ydy'n cymydog go iawn. A mae'n cymydog ni, mewn gwirionedd, yw nid necessarily person sy'n byw dros nesau i ni sy'n debyg i ni a sy'n gyda'r un diddordebau ni. Yn cymydog ni o bosib i rhywun sy'n hollol wahanol i ni. Achos dyna yw'r ddynoliaeth mae Duw yn ei greu. Oedd yr arbenigwr yn y gyfraith eisiau rhyw ateb hawdd a slick. Yn debyg i'r cwmnïau yma falle sy'n neud y bare minimum i gyflawni legal obligations, heb fynd i'r afel ar peth go iawn. Chi'n gwybod beth sgennau? Ond be mae'r hanes yma'n dweud yw, mae ynglyn a cael yr un calon a Duw. Mae ynglyn a cael perthynas efo Duw. Nid byddwch yn garedig os yw yn gyfleus, yw e? Mae'n dweud carwch fel mae Duw wedi'ch caru chi. A dim ond pan da ni'n deall fod Duw wedi'n caru ni, y fyddwn ni wedyn yn rhydd i caru pobl eraill. Nid er mwyn ennill rhywbeth, ond jyst achos dyna da ni eisiau gwneud. Da ni eisiau caru pobl eraill fel mae Duw wedi caru ni. Felly sut ydw i'n derbyn bywyd tragwyddol? Sut fedra i wynebu beth sy'n dod ar ôl y bywyd yma mewn heddwch? Wel, dim mynd yn stressed ynglyn â dwi wedi wneud y pethau iawn i gyd. Ond trwy trystio yn y Duw sydd yn caru ni. A sut ydw i wedyn yn dangos y cariad yma mewn byd sydd wedi torri? Wel, ie, trwy garu cymydog. Mae hwnna dal yn bwysig. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn rhoi y gert o flaen y ceffyl. A da ni'n cael yn galw i garu cymydog, ddim achos bod e'n hawdd, ond oherwydd mai dyna mae Duw wedi gwneud i ni. Athro beth sydd rhaid i mi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol. Camu mewn i gariad Duw. A mae byw hwnna allan yn y bywydau pob dydd, na angen yr ysbryd glân.